Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman YouTube semuanya, khususnya para pencinta batu di Indonesia ya. Kali ini kita mau spin batu kecubung api ya. Kalau yang nama luarnya biasa dikenal dengan namanya kecubung Yaman. Dia batunya hitam pekat, ya kan? Batunya hitam pekat. Kalau kita senter warnanya merah abang-abangku. Dan alhamdulillah untuk dalam video ini ada 4 pilihan, tapi harganya sama rata kita buat bangku ya. Kita paling nanti angkat 1 biji, kita spin 1 biji, kita ukur dan kita ukur ringnya. Untuk detailnya nanti biar di WA aja teman-teman ya. Nanti di deskripsi ini kan ada nomor WA kita, jadi di WA aja nanti kalau memang berminat ya. Oke, untuk untuk batunya udah dilihat kan, batunya jenisnya jenis kecubung ya, kecubung api teman-teman. Dan yang paling penting ini natural, bukan sintetis. Itu yang paling penting ya, itu yang paling penting. Kita spir satu biji dulu. Bismillah. Ini ya, ini gosokannya ini bulat, terus atasnya agak rata gini, ceper dia tipis ya, tipis. Kalau ini bulat, atasnya agak numbur, dia agak panjang ini. Jadi kita spill yang ini dulu abangku. Kita lihat dulu bagaimana batunya ya. Sebelum kita lanjutkan, kita senter dulu abang-abangku. Untuk senter dari bawah ya. Oke, mohon maaf agak kurang nampak. Dia udah tembus ya, tembus. Ini juga udah tembus ya. Terus kita senter dari bawah, ada tembus dia. Ini kecubung api, tembusnya merah ya, kayak merah warna api. Ini abang-abangku ya, beginilah kira-kira. Untuk yang lain juga sama abangku. Dan sebelum itu langsung aja kita ini ukur batunya ya. Ini sih estimasinya lebih dim 20 abang-abangku. Kita ukur satu dulu ya, nanti kalau mohon maaf agak goyang. Nanti kalau abang-abang berminat kan bisa via WA nanti sekali lagi ya. Ini kita ukur sebagai contoh aja abang-abangku. Mohon maaf nggak nampak blur ya. Dim hampir dim 25 abangku ya. Hampir dim 25. Ups. Nggak sampai lah, sekitaran dim 24 atau 23. Dim 23 kalikan 17 abangku ya, 17. Untuk ketinggiannya estimasi 5 nih abangku, 5 atau 4 nih, karena batunya agak ceper. Kalau yang bulat yang ini abangku, ini yang bulat dia agak membur ya, tembus semuanya udah tembus abangku. Untuk ukurannya ini 9 abangku, 9 kemungkinan, ini 9, yang itu 9 juga, ini 8, ini juga 9 nih abangku. Jadi untuk singgah 9 ya. Jadi ini bentuk batunya abangku. Dia yang kalau yang super ini kecubung api kan, yang super dia tidak ada bintik-bintik putihnya lagi abangku, udah full warna hitam ya. Kalau di center dia merah api abangku, keluar warna merah api ya. Ini batunya bangku. Dan langsung aja untuk harganya bang, harganya di angka 300.000 per piece abangku. Keempat pilihan ini harganya sama bangku ya, tinggal dipilih aja mau yang mana bangku. Dan yang paling penting ini dah batu natural abangku, asli alam, bukan sintetis ataupun kaca atau bahan buatan manusia ya. Ini murni buatan alam abangku ya, buatan alam ciptaan Allah
ya. Ini batunya abang-abangku, harga 300.000. Kalau emang abang berminat langsung aja ke deskripsinya, ada linknya, link WA, nomor WA nya ada, link Shopee juga ada di situ abangku ya. Diklik aja nanti kalau abang minat ya. Jadi yang baru gabung dengan kita ini ataupun yang baru melihat video ini, kami mohon ataupun kami minta tolong kepada teman-teman semua, khususnya pada pencinta batu, supaya jangan lupa untuk subscribe channel ini ya abang-abangku. Karena kalau banyak yang subscriber, otomatis kita lebih semangat lagi buat video-video terbaru abang-abangku. Kita akan spin batu dan masih banyak lagi batu-batu yang lain yang harus kita spin di sini nantinya ya. Udah cukup itu aja abang-abangku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.